Siyempre, bagay yun sa imo. Ako ka man sako nakahiling. Sa imo baga. Paniling mo. Paniling. Paniling mo man. Selos ba yun, tulos? Taas baba. Selos ka man tulos. Pagpariling mo man. Uta, ano, pinipilian tak man lang. Pinipilian, nakapili ka na. Selos man niyo tulos. Yan kang pinili. Ikaw man lang pinili ko, kapay. Papahiling ka ni. Pinipili. Uli mo. Malok-alok kang mga bakal bado, tapos maanggot ka. Pagpaparahiling mo yan. Manikin yan. Dawa pa. Babae pa din yan. Nagsiselos ka pa nanggad sa manikin. Garo man niyo, dai man. Sorry na, di na ko doon mahiling. Garo man niyo, mapili na lang kita igdi sa puro. Ino kadakol pambado. Bakalan mo ako. Oo, iyo, madyan, ah. Ano, may nakuha ka na? Mahalon. Mahalon ka dyan, barato na ngani. Mahalon na yung 25. Mahalon. Oto, magayon, oh. Parin. Oto. Ano parahiling mo? Parahiling mo. Papasulot ko na yun sa imo, ta bagay yun sa imo. Parasidipan mo man, tingalaon ka na pati. Kampay man, bado na lang yan. Madadagusan ang loob mo. Bado man lang yan. Siguro ex mo yan. Ex man na ano, manikin yan. Tinanggal mo lang ang payo para di ko mabista. Ning gabos naman ang pinagsisilusan mo. Walat ka dyan. Ex mo yan. Di walat mo, hininga ng ex mo ba? Umigtiyo ka daw. Bi. Garo man niyo. Isi man mag-ex ning manikin. Balik ka na. Wala ka daw.